ini lalu ya urang hai jadi dua narayuato Allah patingangkan sampai hati yang menjalani akan mungkin dengan balik padang taro maga ulunya kini menjadi ayah bangi kadang aro maga ulunya kini menjadi rato angin narayuato dong patingangkan Rami laban, hai padang panjang, Rami menjalang tengah hari. Untuang denai baham potapang nantak lama di ayam lai narayuat tolong patingangkan. Kayu kelek di ladang urang ngambil batan hamela dulu sadang arek di tengah urang sangkorasa anak mela dulu bayi naroy tolong sampai Kakilajan dolan puwato tambangan bani daripada Kakilajan domen yang ko kironyo baju nan saroman bainar tolong dan sampai Kamala
di mana guang parasayan bainarto olong patinggan Indapura jahat katapan tumpuan dagang kakurinci baliak bati imbah baji makan tata maka bahai bahai bainarto Allah la sampai tukang eme duduk tiga dua mai ke cincin balarota hujan panen hampir berlinduang bansai kasih dan katokan narai waktu